Loron 29 fulan Juñu nu'udar loron importante ba komunidade musulmanu sira ne'ebé hanaran Idul Adha, maske Timor-Leste seidauk iha lei, maibé sei nafatin unidade. Xefe Bankada CNRT Duarte Nunes ba STL kuarta ne'e iha Parlamentu katak Timor-Leste iha liberdade ba kualkér sidadaun atu tuir relijiaun. Husi igreja husu Parlamentu halo regras ka lei hodi regula relijiaun sira ne'ebé ba oin sei haree ba situasaun ne'e. Rai ne'e, nasaun ne'e, la iha liberdade ba ema sé de'it hakarak tuir ne'e. Agora bainhira iha apelu ida husi igreja atu Parlamentu halo regras, na, kuandu ida mai, ida tenke, mas kuandu Parlamentu sei haree situasaun. Em termos de relasaun, iha internasionál, relasaun entre relijiaun sira-ne'e ita la iha problema, ida halo nafatin, ida halo nia interese, ne'e? Ba sira-nia atu dezenvolve ida-nia relijiaun, ita la iha lei ruma ke regula. Tuir nia, Timor maioria katóliku, maibé iha liberdade relijiaun. Tanba durante ne'e la iha problema, i espera ba oin nafatin di'ak malu, i unidade liután, respeita malu di'ak liután. Guilhermina Franco, STL News.